Tallit umerreḥ ɣer rrif n lebḥer, ittbin akka d-tettwalim, tekfa, meɛna tin n ṣṣyada n lḥut tettkemmil, lmeɛna-s ur tettfak ara. D ayen i d-iḍran akka d-tettwalim di temdint n Tigzirt, anda d-nemlal Mass Muḥemmed Ferḥati, gma-s n Ɛli Ferḥati, acennay yettwassnen. Nesteqsa-t-id ɣef ṣṣyada d wayen tt-ittabaɛen d wayen d-tettawi, ad s-id-nsel. Ini-yi-d kan, keččini tettaṣfaḍeḍ-d lḥut, amek teffeɣ fell-ak? Xaṭi, ttṣeyyideɣ, c'est pour pour le plaisir. C'est un plaisir, mais yernu, isem-is, srusaɣ lmux-iw. Yethenna uqerruy-ik. Xas angoissé, ad truḥ ɣer lebḥer. D ayagi i yellan. Mais tettaṭṭafeḍ diɣen lḥut, ça va? Lḥut, des fois nxeddem barbecue akkagini, mais mačči dagi i d-nniɣ. Côté-agi, ttruḥu din akkin, nettaṭṭaf-d, nxeddem barbecue akkagi. Ẓriɣ yiwet n terbaɛt tettruḥu-d deg yiḍ, ttaṣfaden deg yiḍ. Deg yiḍ ttṣeyyiden-d s sserdin, neɣ s lkalamar, neɣ s izermatin, s iqirniḍ. Wallah. Ah, voilà. Ma nekkni akkagi, c'est Kenwi tameddit n wass, tameddit n wass ad d-truḥeḍ. Tameddit n wass ad d-nas, ad nesɛeddi, surtout ma nefqeɛ deg uxxam. Oui. Ma yesfeqɛen igerdan. Weɛren igerdan tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mbeɛd ad d-ruḥeɣ ɣer dagini, aql-aɣ din stasyuni s ṭumubil. Nettas-d nesɛedday lweqt akkagi, yesrusu lmux. Oui. D acu i txeddmeḍ keččini deg winna, di temɛict-ik? Tamɛict-iw nekkini retraité. Retraité, kečč am nekkini. Kif kif. Nufa-yas abrid, ah? Akka, c'est un retraité, juste, akkagi. Wacu d secteur i txedmeḍ? Secteur l'administration, nekkini. L'administration, ata d lɛali. Surtout stress i l'administration, hein? Voilà, tura aql-aɣ iman-nneɣ kan akka, des fois, on se débrouille, akkagi iman-nneɣ, akkagi. N daki, Tigzirt akk-ya, neɣ? La région n Tigzirt, mais nekkni aql-aɣ n Wagnun. N Wagnun, ah, n Wagnun, xyar nnas. Dagi, toujours dagi. Oui, oui, teqreb Wagnun, ata dagi, à côté, Makuda, akin cwiya, voilà. Ah oui. C'est une patience kan akkagi. C'est monsieur, isem-ik, i leɛnaya-k, Mass? Nekkini d gma-s n Ɛli Ferḥati. Wallah d ṣṣeḥ. Ɛli Ferḥati, bien sûr, si, si. Yesɛa tuɣac lɛali, hein. Akka. I kečč tekkateḍ akka cwiya gambar neɣ xaṭi? D nekk i s-iḥefḍen, wallah. Mi netta, nekkini ur tbiɛeɣ ara lecɣal-agi. Wallah. Nekk ata, netta, peut-être yessen ara lecɣal-agi irkelli. Oui, oui, kul yiwen d acu i s-iwelleh Rebbi ɣur-s, hein. Voilà. Hadi hiya. Iba tanemmirt-ik. C'est monsieur, amek, Ferḥati. Ferḥati, amek Muḥemmed keččini? Akini, akini, Mass Nɛli. A xuya, ttsellim fell-as. Akid yettɣad. Imi ad xedmeɣ taynas-agi, la vidéo-yakini, ad sedduɣ ciṭuḥ lmusiqa fell-as, ines. Y a pas de problème. Bac kan ncala, akkagi, ncallah ad t-id-mlileɣ kan wass, ncallah, ncallah. Nesteqsa-d diɣen yiwen ilemẓi n temdint n Tigzirt, wakini d Muḥend Uyidir Lɛarabi, ɣef ṣṣyada lḥut, amek i tt-ittwali, ad s-id-nsel. I leɛmer i d-tuṣleḍ kečči? Ah, sɛiɣ la canne à pêche. Wallah d ṣṣeḥ. Nuṣleḍ akked xali. Tessawiḍ-d kra, neɣ? Xalaw yagi ur ṣleḍ ara. Ha? Xalaw yagi waḥed aseggas. Wallah. Même année, jamais. Jamais, tḥebseḍ, neɣ amek? Ulac lweqt. D ṣṣeḥ, ṛumak leqraya. Mais quand même, mi ara yili akka le week-end, anna. Ilaq la canne tajdiṭ, ilaq ouais, ilaq ad tinvestiḍ. Ilaq ad tinvestiḍ. Acḥal l'investissement bac akka ad taṣleḍ? Ça dépend la canne à pêche ara d-. Akka lɛali. 500 000. 500 000. La canne à pêche kan. La canne avec les accessoires, akk, 500 000, hein? Après les appâts, kečč i d-ixeddmen. Les appâts, ad d-tawiḍ, la crevette, aɣrum, ça dépend de spécial. Ibeɛɛac, deg wakal, akk. Ṣṣyada n lḥut ɣer rrif n lebḥer, aṭas n lfayda i tt-ittabaɛen. Xir n ṣṣyada n lḥut di ssuq, anda ddu d uḍar-ik, mulac ad tettwaččeḍ. Si temdint n Tigzirt, Belqasem Muḥend Saɛid, i Kabylie News Télévision.